Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 31 December chaka cha 2021. Tateremu ndekuti tikumaliza chaka cha 2021. Nthawi ija ndino yoti tidzifunse mafunso angapo. Mafunso ngati maubale athu tayendetsa bwanji, moyo wathu wauzimu tawuyendetsa bwanji, tachita bwanji perform moyo wa masakramenti, kodi moyo wa utumiki, moyo wa pabanja, moyo wa ntchito, moyo otumikira dziko, moyo odzisangalatsa ine ndemwe potsatira malamulo a Mulungu ndawuyendetsa bwanji. Lero mawu athu pamene tikutsendera chakachi, Yohane akutitsimikizira m'mawu oyamba kuti wabodza amachoka pakati pathu, amaukira pakati pathu, tili naye limodzi ndi amene amawononga mpingo wa Mulungu. Mu uthenga wabwino, Yohane yemweyo afuna ationetse kuti chofunikira ndi chani pamene zinthu zawonongeka kapena pamene tifuna zinthu zipite patsogolo. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wachiwiri ndima 18 kulekeza 21, ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 1 ndima 1 kulekeza 18. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba Yohane Oyera. 1 Yohane mutu 2 ndima ya 18 kulekeza 21. Ananu, ino ndi nthawi yotsiriza. Mudamva kuti kukubwera owukira Khristu, ndipo tsopano aoneka kale ambiri owukira Khristu. Zimenezi zikutizindikiritsa kuti ino ndi nthawi yotsirizadi. Anthuwo adachita kuchoka pakati pathu, komabe sanali a gulu lathu kwenikweni. Pakuti akadakhala a gulu lathu, bwezi akanali nafebe. Koma adachokera kuti aonekere poyera kuti panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo amene anali wa gulu lathu. Koma inuyo mudadzozedwa ndi Woyera uja, ndipo nonse mukudziwa. Tikulemberani osati chifukwa chakuti simudziwa choona, koma chifukwa chakuti mumadziwa, ndipo mukudziwanso kuti bodza silichokera kuchoona. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndima ya 1 kulekeza 18. Pachiyambi pa zonse iye amene amatchedwa dzina loti Mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyo unali kuwunikira anthu. Kuwalako kukuwunikirabe mu mdima, ndipo mdima sunathe kuwugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu dzina lake Yohane. Iyeyo adabwera ngati mboni kudzachitira umboni kuwala kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iyeyo anali kuwalako ayi, koma adangobwera kudzachitira umboni kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunadza pansi pano. Otchedwa Mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansi kudzera mwa iye, komabe anthu apansi pano sadamuzindikire. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira dzina lake, ndipo iyeyo adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu.
Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere mkubadwa kawo kapena chifuniro cha thupi kapena ku chifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Otchedwa mawu uja adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu. Anali okoma mtima ndi okhulupirika kwa basi, ndipo tidaona ulemerero wake, ndiye kuti ulemerero womwe iye adalandira kwa Atate pokhala mwana mmodzi yekha uja. Yohaneyo adamchitira umboni. Iye uja ankauza anthu kuti iye amene akubwera pambuyo panga ngoposa ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Kuchokera mkukoma mtima kwake kwathunthu, ife tidalandira madalitso ake otsatana-tsatana. Paja Mulungu adatipatsa malamulo ake kudzera mwa Mose, koma kudzera mwa Yesu Khristu adadzatizindikiritsa kukoma mtima ndi kukhulupirika kwake. Chikhalire panalibe munthu amene adaona Mulungu, koma mwana mmodzi yekha uja amene anali wapamtima wa Atate ndiye adawulula Mulunguyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero pa 31 tili ndi mawu mu Uthenga Wabwino amene tikumva vuto limene Yohane akumana nalo kwapanga konvinsi kuti akhutitsidwe Agriki kuti amvetse za Mulungu amene watibadwira pakati pathu. Mchimodzimodzi nafenso mwina timangochita chaka ichi cha Christmas, koma kuti tikhale ndi conviction kuti Yesu Khristu amene tikukondwerera ndiye mwayo amene timakumana naye m'masakramenti, ndiye mwayo amene timakumana m'mawu ake zimativuta. Tikawerenga kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto yoyamba mutu wa 1 ndi 22 amatitsimikizira mmene Agriki anali anthu amene amasakasaka nzeru. Amanena kuti Paulo, pajatu Ayuda amafuna zozizwitsa visungusho, pamene Agriki amafuna nzeru, amasakasaka nzeru. Choncho chilichonse chimene chimakhala knowledgeable in nature, intellectual in nature, chimasangalatsa makamaka Agriki, motero kuti amafuna kumva zambiri. Choncho pakati pawo mwachitsanzo chaka cha 560 BC panali filosofa wina amene anaphunzitsa kaye kuti kodi chimapangitsa zonse kuti zikhalepo ndi chani, kodi zinthu zonse zimafumira kuti. Dzina lake Heraclitus ananena kuti mwachitsanzo, you cannot step into the same river twice. Akuti sungaponde mu mtsinje umodzi kawiri, chifukwa pamene ukaponda kachiwiri si mtsinje ujaso. So anthu amafunsana kuti kodi ndiye kuti mtsinje ndi chani, ndi madzi, ndi khwawa, kodi ndi chani? Chimodzimodzi Heraclitus yo anawauza kuti pali china chake chimene chimayendetsa zinthu. Ananena kuti zinthu m'dziko lapansi zikunkira zikungosintha every time zinthu zikusintha, koma pali chinthu chimodzi chimene sichimasintha. Chinthucho Heraclitus anachitcha kuti logos, mawu, the word or reason. Chimene chocho Yohane akuyambira pamenepo, akuyambira zimene anthu akukhulupirira kale, zimene anthu akukambirana kale, kuti kodi chimene sichisinthacho ndi chani. Ndi akuwauza kuti tsono chosasinthacho chinalipo kuyambira pachiyambi, ndipo ife lero tikuchutchera dzina monga watuzira mu uthenga wake mutu 1 ndi 14 akunena kuti otchedwa mawu uja anadzakhala munthu ndipo ali pakati pathu. Timvetse bwanji Yohane? Akufuna poyamba tigwiritse ntchito zinthu zimene zili kale pakati pathu. If we want to achieve something, we should use locally available resources to convince others. Tisambire za kumwamba, tisambire za mmalere, zimene tili nazozo tikambirane, tikhutitsane ndi kuona kuti tipita bwanji chitsogolo. Komatu chofunikira mmawu ake a tsiku la lero akuwakumbutsa kuti pachiyambi otchedwa mawu uja anali alipo kale. Ngati tikufuna zinthu zikhalenso bwino mchaka cha 2022, tikumbukire pachiyambi. Ineyo ngati wansembe, ngati ndikufuna ndibwerere ku moyo wanga otumikira momasuka mokondwa, ndibwerere pachiyambi. Chidandipangitsa kuti ndipite ku nsembe ndi chani? What is it that convinced me? Muli pa banja lakhala likuyambana, banja la mikangano, banja losakhulupirika, banja losowa mtendere. Tibwerere kuti pachiyambi chinatipangitsa kuti tionane, tivomerane, tikhalire limodzi ndi chani? Tili mu mphakati, tili mparish, tili mu diocese, tizidzifunsa pachiyambi chinatipangitsa kuti tikhale malo amodzi ndi chani? Tikakumbukira zimenezo muona kuti moyo pang'ono ndi pang'ono uyamba kupepuka. Chachiwiri akutikumbutsa kuti iye anali kwa Atate. Akutionetsa unity of the triune God.
timanena kuti ndi eni atatu mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Usonyeza kuti mwene atatu mulungu mmodzi mene muli harmony. Timanena kuti Atate si Mwana, Mwana si Mzimu Woyera, Mzimu Woyera si Atate, monga Atate si Mwana kapena Mzimu Woyera, koma Atate ndi mulungu, Mwana ndi mulungu, Mzimu Woyera ndi mulungu, eni atatu mulungu mmodzi, Atate olenga, Mwana opulumutsa, Mzimu Woyera woyeretsa, amagwira ntchito limodzi koma amalemekezana. Ifenso mwa ife mukhale harmony. Koma tikang'ana m'miyoyo yathu ambiri mulimene tinganene kuti dichotomy. Sitikhala moyo wa harmony, moyo opangira zinthu ngati pamodzi, moyo osadzitsutsa, moyo osagawikana. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera sagawikana ayi, ndi mulungu mmodzi ene atatu osagawikana. Inenso mwa ine, inunso mwa inu mukhale harmony. Ndi manena mwachitsanzo kuti tilipo ena mwachitsanzo ngati ineyo, I may be a good priest to others, pamene abale anga akunditchula kuti bad uncle, something is wrong. Ndikhale wansembe wabwino, ndikhalenso ankolo abwino kwa abale anga. Musakhale bwana oyipa, mwamuna wabwino pa nyumba. Monga muliri bwana wabwino, mukhalenso mwamuna wabwino pa nyumba. Monga muliri nesi wabwino ku ntchito, mukhalenso mayi wabwino pa khomo. Koma ambiri mwa ife muri dichotomy. Timakhala abwino mbali oyipa mbali. Inde sosangati yamikire, inde sosangati patse zimene ife tili, koma zoona zake nzonena kuti aliyense amadzidziwa. Kodi ndikawayang'ana moyo wanga wa kuntchito, moyo wanga wa ku business, moyo wanga wa kulimana, moyo wanga wa pa nyumba, palibe kutsutsana kulikonse mwa ine. Chachitatu chimene akutionetsa Yohane m'mawu awa nchonena kuti mawuwo adakhala munthu nakhala pakati pathu. The word became flesh. Anabadwa, anatsika kumwamba, ndikubadwa ndikukhala munthu mmodzi. Ine culture, ine context. Kusonyeza kuti mulungu amakondwera ndi chikhalidwe chimene ife tilili. Iyeyo anabadwa ndikukhala mchikhalidwe cha Chiyuda. Chonena kuti moyo wake wonse, tikumbukire patapita masiku 5 muja adapita naye ku nyumba ya mulungu kuti akamuumbale. Amatsata za chikhalidwe. Amayi ake ndi bambo ake, Maria ndi Yosefe, ananyamula timaunda tiwiri potsata malamulo awo. Anabadwira m'malamulo, anabadwira mu culture ya anthu. Ifenso pakati pathu, no culture is better than the other. Chimakhala chipongwe kumanyozana. Achewa ali ndi zawo, atumbuka ali ndi zawo, ayawo ali ndi zawo, asena ali ndi zawo, alonga ali ndi zawo. Mulungu amalemekeza makacha zathu, koma chofunikira monga nanenera dzana, tisefe zabwino mchikhalidwe chathu ndi kuzika m'mawu a Mulungu kuti zizithandiza kumpembedza bwino. Zimene zili zoyipazo tizisiye, osangoti kuzika pambali, tizisiye. Komano funso limene tingakhale nalo lonena kuti nchifukwa chani anakhala munthu kuti angotichiritsa ku matenda athu auchimo. Ayi, izo ndi zimene anabwerera, koma china chofunikira nchoti atisandutse ana abanja limodzi, atisandutse abwenzi ake, atisandutse ana a Mulungu, so that we become sons and daughters of the Most High. Very beautiful, very powerful. Choncho tikamalowa mchaka ichi cha 2022, tidziwe kuti Mulungu adatisandutsa abale ake, ana a Mulungu eniweni, alowa m'malo a ufumu wake. Komatu ngakhale zili choncho, tikulephera kumaonetsa pakati pathu kuti ndife ana a Mulungu, monga watiuzira Yohane m'mawu yambaja, kuti chifukwa cha mabodza kufuna kuphunzitsa ziphunzitso zonama. Ndipo akunena kuti amene amabweretsa mabodza mu mpingo, amene amabweretsa kugawikana pakati pathu, akuti anachoka pakati pathu, tinali nawo limodzi, amakhala ngati akuzitsata zimene tikuchita, koma si athu ayi. We should be very careful with the kind of friends that we have. And those kind of friends amene akhala kuti bweza mbuyo amabodza, osinjirira, otionetsa njira yakuphompho, tasase. Yohana akutiuza kuti anali pakati pathu koma sanali anzathu. Achulukirenji anthu amene amoneka ngati anzathu asali anzathu. Mulungu anadzakhala munthu pakati pathu. Kodi nchakachi tamvetsa bwanji zimenezi? Nanga nchakachi kubwerachi timvetsa bwanji poukhala moyo weniweni, moyo osonyeza kuti Mulungu ali nafe, Emmanuel. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera autsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni abale ndi alongo chaka chabwino cha 2022 osatopa pochita zabwino. Bye. Hallelujah, hallelujah,